workshop Dinda, di belakang Dinda udah ada mobil Kijang Innova 2013 yang mau pasang paket Venom Mini Konser 1. Nah, buat kalian yang penasaran, yuk kita lihat proses pemasangannya. Itu dia tadi hasil terpasangnya, makin perfecto kan? Buat kalian yang mau upgrade juga, yuk langsung datang ke Venom Auto Garage Harapan Indah, Kota Bekasi. Jangan lupa bertemu dengan Dinda. Bye!